torwch ar yn hrawsi a gofynnwch cwestiynau. So hapus i gael yn recordio hefyd, Rhydian. Fel ni'n deud, y llun yma, mae'r llun yma yn cyfleu popeth am Partneriaeth Ogwen i raddau. So, y chwaral efo yma, y grym economaidd nath helpu i ffurfio be ydi Bethesda heddiw. Y cyfoeth amgylcheddol yma, yr mynyddoedd, y coedwigodd, yr afon Ogwen sy'n pweru cynllun Eiddo Ynni Ogwen, a hefyd y gymuned, de. So mae popeth da ni'n gwneud, da ni'n neud o mwyn atgyfnerthu y gymuned, yr iaith a'r diwylliant hefyd fel rhan o hynny. Atgyfnerthu'n amgylcheddol, mae cynaladwyedd yn linyn arian trwy popeth da ni'n gwneud. A hefyd datblygu economaidd. A mae'r gwaith datblygu economaidd i ni, da ni ddim yn sôn am ddenu buddsodwyr mawr o'r tu allan. Be da ni sôn amdan ydy cefnogi yr economi sylfaenol a busnesau bach a'i helpu nhw i dyfu. Jyst mynd nôl fatha, o ran y llun yna, yn aml iawn pan dwi'n gwneud cyflwyniadau neu wneud ceisiadau grant, dwi'n gorfod cyfleu pa mor ddifreintiedig ydy yn cymuned ni, neu pa mor blawd da ni, neu faint o ddiweithra sy'n yna. A ddiwedd 2020, nathon ni gynnal darn o ymchwil cymunedol. Oedd yn edrych ar yr 4 agwedd yna, so iaith diwylliant, cymuned, amgylchedd ac economi. A darn o waith ymchwil ansoddol oedd o'n gofyn barn yn cymuned ni ar y gwahanol agweddau yma. A dwi jyst eisiau rhannu chydig ystadegau efo chi, achos dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod cymunedau ddim yn dechrau o'r multiple index of deprivation, yn bod ni hefyd yn gallu edrych ar ochr arall y geiniog a dathlu yn cyfoeth a'n cryfder cymunedol ni. Felly, oedd 82% o'r sampl o'r ymatebwyr yn teimlo eu bod nhw'n perthyn i'r gymuned yma. Felly mae hwnna yn ystadegyn pwysig, dwi'n meddwl. Mi gath yr arolwg i wneud tua mis Medi a Hydref dwytha, felly ella bod Covid wedi effeithio. 83% yn teimlo bod rhywun yna i'w helpu nhw os oes angen. Unwaith eto dangos cydlyniant a chydweithio cymunedol. 85% yn credu bod Dyffryn Ogwen yn ardal gyfoethog o ran iaith, diwylliant a threftadaeth. Mi oedd yna ystadegyn ieithyddol diddorol hefyd, dwi'n meddwl yn 50% yn poeni am ddyfodol yr iaith Gymraeg. A wedyn ystadegyn ola yma, 87% yn cytuno bod cyfle yn Dyffryn Ogwen i greu amgylchedd a chymdeithas gynaladwy. Fel o'n i'n deud, pam dwi'n cyfleu hyn, wel, dwi isio bobl ddall bod yna gryfder a bod yna gyfoeth yn ein cymunedau ni. Ella bod ni ddim yn ardal gyfoethog iawn, ond yn ddiwylliannol, yn ieithyddol, da ni yn bendant yn gyfoethog. Jyst chydig o hanes, so fel o'n i'n deud, cael yn sefydlu'n 2013, wedyn 2014, hwn oedd y prosiect cyntaf. Wedyn pam ges i'n penodi, mi oedd y cynghorwyr nath sefydlu Partneriaeth Ogwen, mi roedden nhw wedi llwyddo i gael grant i brynu adeilad ar y stryd fawr, sef hwn, a'i ddatblygu fo fel gofod cymunedol. Felly mae fama'n swyddfa i staff Partneriaeth Ogwen, ond mae o hefyd yn gartref i'r heddlu cymunedol. So mae'r heddlu lawr grisia. A wedyn mae yna fflat fyny grisia, fflat hunan gynhaliol, lle mae yna rywun lleol yn byw. A wedyn mae'r model yma o berchnogi eiddo ar y stryd fawr. Mae hwn yn rhywbeth da ni wedi i ail wneud, mwy nag unwaith bellach. Da ni wedi prynu drws nesa, so mae swyddfa Dyffryn Gwyrdd drws nesa i'r swyddfa biws yma. Nath ni brynu hwnna efo benthyciad a cyfuniad o benthyciad a grant. A oeddwn ni hefyd yn lwcus i gael trosglwyddiad aseda gen fenter gymdeithasol arall, sef Adwy. So da ni bellach, mae gennym ni 7 eiddo masnachol yn perchnogaeth ni, a fflatia hefyd. Da ni hefyd wedi cymryd Llyfrgell Gymunedol Bethesda ymlaen, a da ni newydd arwyddo prydles ar ganolfan Cenfais sy'n adeilad hen ysgol Victorianaidd yn ganol y pentre.
A wedyn, yn amlwg y llinyn arian trwy yr elfen yma yn gwaith ni ydy perchnogaeth leol. So, dim fatha rhyw datblygwr preifat da ni sy'n adeiladu portffolio anferth o dai lle. Y rheswm da ni'n cymryd yr aseda yma ymlaen ydy bod ni'n credu mewn perchnogaeth leol ar fwy nag un lefel. So mae'r fflatia da ni'n trio cadw'r rhent yn isel ac yn fforddiadwy. Yr un peth efo yr unedau masnachol, bod ni'n gallu cynnig rhent gostyngol i busnesau newydd sy'n ymsefydlu. Yn achos y Llyfrgell, mewn drosglwyddiad aseda gan Gyngor Gwynedd a Canolfan Cenfaes hefyd. A wedyn o ran eiddo arall, mi yda ni'n barod i Benfro. Ar hyn o bryd, da ni'n ystyried y potensial o brynu bwthyn gwyliau. Mae Airbnb yn fygythiad i'n cymunedau ni. Un syniad ydy bod ni'n prynu bwthyn gwyliau, ond bod ni yn neilltuo'r holl elw i brynu mwy o dai cymdeithasol. Ond bod ni wrth gwrs yn rhedeg y tŷ gwyliau yna mewn ffordd gynaladwy a chymunedol. Hynny yw bod yr holl elw yn aros yn lleol a ddim yn llifo allan o'r ardal. Nid i grybwyll y Llyfrgell, mae sgwyddiadau aseda yn dod yn fwy a fwy pwysig, dwi'n meddwl, wrth i gynghora sir cael gwared o adeiladau ac eiddo. Fel rheol, maen nhw'n mynd at gynghora cymuned i ofyn nhw gymryd pethau ymlaen. Yn lwcus sy'n cynghora cymuned ni, mae gen nhw Partneriaeth Ogwen fel endid sy'n gallu cymryd yr adeiladau yma ymlaen. A mae'r Llyfrgell yn meddwl yn enghraifft da o sut da ni wedi cymryd ased ymlaen, ased cyhoeddus, a wedi i wirdroio. Felly, nathon ni gymryd ymlaen pan oeddwn ni'n arwydd o'r brydles, dim ond un tamad o'r Llyfrgell oedd yn cael ei ddefnyddio, sef yr ystafell lle mae'r gwasanaeth Llyfrgell. Da ni bellach yn is-brydlesu tamad o'r adeilad allan ac yn rhentu fo i gwmni lleol. A nathon ni hefyd lunio ystafell gymunedol sy'n cael ei defnyddio ar gyfer arddangosfeydd a gweithdai. Felly, da ni'n cynhyrchu incwm. So mae yna gynaladwyedd economaidd amlwg. A hefyd cynaladwyedd amgylcheddol. Felly, nathon ni osod paneli solar ar y to. So mae hein yn paneli solar Ynni Ogwen, y cwmni Ynni cymunedol. Gathon ni grant gan arloesi Gynaladwy, wedyn ni osod y pwynt gwefru tu allan i'r Llyfrgell, a y pwynt gwefru yna yn pweru Carwen, y car cymunedol trydan, gathon ni fenthyg gan arloesi Gwynedd am flwyddyn. A hefyd ar yr ochr garddio ac ati a tyfu cymunedol, lot o wirfoddolwyr di'n helpu ni blannu llysiau a planhigion bwytadwy o gwmpas y Llyfrgell. Felly, mae hwnna jyst yn enghraifft, fatha pam da chi'n cymryd ased ymlaen, triwch feddwl yn arloesol, peidiwch a sticio i'r status quo a jyst cymryd brics a mortar ymlaen. Da chi eisiau meddwl, oce, mae eisiau datblygu hwn mewn ffordd sy'n driw i'ch egwyddorion chi fel mentra. Da ni hefyd yn rhedeg siop. Felly pan nes i ddechrau nôl yn 2014, oedd siop Ogwen yn rhyw fath o gornel o'r swyddfa biws na nes i ddangos i chi gyna. Wedyn y syniad oedd gwerthu crefftau lleol, helpu crefftwyr ac artistiaid lleol i werthu eu gwaith. Wedyn, nathon ni ddechrau cydweithio efo Neuadd Ogwen a penderfynu, oce, mae rhaid i ni wneud chydig bach o practice what you preach a trio mentro i agor siop ar y stryd fawr. A wedyn be nathon ni oedd sefydlu endid annibynnol, so mae siop Ogwen yn gwmni cyfyngedig trwy warant nifer elw, sydd wedi sefydlu ar y stryd fawr. Da ni'n gwerthu llyfrau Cymraeg, so mae'r Gymraeg yn greiddiol i beth da ni'n neud. Mae 70% a mwy o boblogaeth Dyffryn Ogwen yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Mae siop lyfrau Gymraeg agosaf di Caernarfon, Palace Print yn Caernarfon, neu Porthaethwy ar wahân i siop Ogwen. So, nathon ni agor y siop, da ni'n cael lot o ddysgwyr fewn, da ni'n cael lot o ddysgwyr yn gwirfoddoli fe ni i redag y siop, dweud y gwir. A mae'n gret gweld hynna'n digwydd, ac mae'n cymhathu mewn fudwyr yn eithriadol o bwysig. A da ni hefyd yn helpu artistiaid lleol, ella na siop Ogwen ydyw cyfle cyntaf nhw i werthu gwaith yn lleol.
So nôl at y pwynt yna ynglyn â perchnogaeth gymunedol, di hynny ddim jyst yn ymwneud â brics a mortar. Da ni wedi datblygu cynllun Ynni Ogwen. So Partneriaeth Ogwen oedd yn gyfrifol am yr holl waith datblygol ar sefydlu cynllun ynni cymunedol Ynni Ogwen nôl yn 2016. Felly, be ydi o di cynllun lle da ni'n perchnogi dŵr yr Afon Ogwen i ddefnyddio fo i gynhyrchu trydan efo turbine 100 kW. A da ni yn cadw'r holl elw yna i'w ail fuddsoddi yn ein cymuned ni. Oedd hwn yn fuddsoddiad amser aruthrol, so mae'n siŵr o'n i'n gweithio arno fo am gyfnod o tua 2 flynedd o'r cychwyn cyntaf mewn ffordd o'r elfen gysyniadol i gael yr holl feasibility studies, astudiaethau, dychnoldeb ac yn y blaen at ei gilydd i godi'r arian. Felly nathon ni agor cynllun cyfrandoliadau cymunedol, nath bara Davies, a oedden ni'n ddigon lwcus i godi'r holl arian oedden ni angen i adeiladu cynllun Ynni Ogwen gan yn cymuned ni, sef y swm aruthrol yma ar y sgrin. Felly, o ran y cynllun cyfrandoliadau cymunedol, mae tua 85% o yn buddsodwyr ni yn rhannu o Wynedd, a mwyafrif helaeth heini yn rhannu o ddalgylch leol 57, felly o'r ardal leol. Mae'r gweddill, siŵr o fod, mae nifer uchel ohonyn nhw, deud y gwir, efo cysylltiadau efo'r ardal leol. Felly o ran perchnogaeth gymunedol, mae hwn yn gynllun sy'n wirioneddol yn enghraifft wych o hynny, dwi'n meddwl, sef ni yn cymryd perchnogaeth o'n adnodda naturiol. Na i ymddiheuro bod y plant yn gweiddi yn y cefndir. Plant, byddwch chi staw! Dwi'n sori. Bob tro dwi'n siarad am Ynni Ogwen, dwi'n pwysleisio bod o wedi bod fatha caseg eira, mae o'n gatalydd. Felly, be nath oedd codi hyder yn cymuned ni i feddwl, wel, actually, da ni yn gallu datblygu prosiectau mawr fel hyn. Os ydych chi'n meddwl, genna i radd yn y Gymraeg, doedd genna i ddim diddordeb mewn peirianneg, na dim byd felly. A dwi'n meddwl, hyd yn oed o ran yn cymuned ni, da ni'n wych yn diwylliannol. Mae bobl ar bob un pwyllgor Steddfod, bob un pwyllgor hanes, Gymdeithas Hanes, neu Merched y Wawr, neu be bynnag. Ond oedd o'n dipyn o dalcen caled i feddwl, i ddod â criw o wirfoddolwyr at ei gilydd i ddatblygu cynllun Eiddo. A dwi'n meddwl be mae'r ffaith mae Partneriaeth Ogwen sydd wedi datblygu hwn wedi olygu ydy bod o wedi i ddatblygu gan griw o wirfoddolwyr oedd yn siaradwyr Cymraeg, deud y gwir. Os ydych chi'n meddwl am y sector amgylcheddol, yn aml iawn mae y prosiectau mawr yma yn bethau sy'n cael ei gwneud i gymunedau gan bobl o'r tu allan neu gwmnïau o'r tu allan. Mae Bethesda yn enghraifft, mae yna gynllun Eiddo 500 kW, so 5 gwaith yn fwy na ni, fyny'r dyffryn, cwmni o Darbi sy'n bia fo, so mae'r holl elw yn mynd allan o'r ardal. Felly, mae hwnna rhywbeth eitha diddorol, dwi'n meddwl. A wedyn hefyd, ers ni ddatblygu Ynni Ogwen, da ni wedi mynd ymlaen i gael y cerbyd trydan cymunedol, da ni wedi gwneud dipyn o brosiectau bach ynglyn â tyfu cymunedol. Mae Ynni Ogwen, y cynllun Ynni Eiddo, wedi mynd ymlaen i osod paneli solar ar 6 adeilad cymunedol, sy'n gwneud yr adeiladau yna yn fwy effeithlon a chynaladwy. A da ni hefyd wedi cael grant 500,000 gan y Loteri Genedlaethol i sefydlu Dyffryn Gwyrdd, sef prosiect i daclo tlodi trwy weithredu amgylcheddol cymunedol. Felly mae yna swyddogion llesiant ar amgylchedd, mae yna gydlynydd gwirfoddoli, mae yna gerbyd trydan people carrier newydd gyrraedd. Felly da ni'n edrych ymlaen i weithredu'r prosiect yna dros gyfnod o 2 blynedd. Dwi wedi crybwyll Twristiaeth Gynaladwy a Twristiaeth Gymunedol yng nghyswllt y bwthyn gwyliau. Mi ydan ni hefyd yn ymwybodol o harddwch eithriadol yr ardal yma, a da ni wedi cyflwyno cais i weffo am fws gwennol trydan
fysa'n rhedeg o Bethesda fyny i Nantfrancon. Mae yna lot o broblemau parcio. Mae'n siŵr fydd rhain o'ch chi sy'n gwylio newyddion BBC Cymru yn gweld lot o gwynion am y problemau parcio fyny Nantfrancon. Felly, da ni eisiau trio creu cyfle economaidd i ddod â chydig o'r llewyrch economaidd na sy'n llifo allan o'r ardal fel arfer, sicrhau bod chydig o'r arian twristaidd yna yn cael ei wario yn Bethesda, trwy sefydlu gwasanaeth bws gwennol, park and ride fydda'n ddelfrydol, ond mae angen chydig bach o fuddsoddiad yn yr is-adeiladwaith a cael maes parcio gwell. Ond mae Twristiaeth Gynaladwy yn sicr yn rhywbeth da ni eisiau ddatblygu. A nes i sôn am canolfan cenfais gynna, da ni yn gobeithio cael grantiau i ddatblygu byncws yn y pentre, so fydd yna ddolen gyswllt amlwg yn fanna rhwng y bws gwennol, twristiaid yn aros yn canolfan cenfais. Felly mae cynaladwyedd o ran sut mae twristiaid yn cyrraedd y pentre, hyrwyddo cludiant gwyrdd, hyrwyddo profiadau lleol, so bod bobl yn mynd fyny'r mynydd efo bobl sy'n dallt be di enwau'r mynyddoedd a be di'r hanes a'r treftadaeth. Profiadau micro fatha mynd am daith tywys at y cynllun Eiddo cymunedol, profiadau fel cyrsia iaith hefyd. Felly mae Twristiaeth Gynaladwy a Twristiaeth Gymunedol, mae hwnna'n rhan o'r weledigaeth a'r camau nesaf i ni fel sefydliad, dwi'n tybio. So nes i ddeud ar y cychwyn, da ni wedi tyfu bellach o gyflogi 2 aelod o staff, rhan amser i gyflogi tîm o 15, a da ni gyd yn, wel, cyn Covid, oedden ni gyd yn gweithio ar y stryd fawr, felly yn gwario'n pres ar y stryd fawr, so o ran yr economi leol, yr economi sylfaenol, da ni'n neud cyfraniad, os da chi'n dychmygu 7 mlynedd yn ôl, 3 clerc yn gweithio o'i cartrefi, a beth gennych chi rwan, 2 hyb cymunedol ar y stryd fawr, ar y bwrlwm yma, a'r gwariant hefyd yn lleol, mae o'n newid sylweddol. Nes i grybwyll Covid yn fanna, wel, nôl y mis Mawrth dwytha, pan nath y pandemig ddechrau, oedden ni'n gwybod bod rhaid i ni helpu'n cymuned a newid trywydd yn gwaith ni hefyd ac arall gyfeirio grantia. Felly, wsos cyn y lockdown, oedden ni wedi taflennu 3,000 o gartrefi'n lleol, efo taflenni oedd yn nodi enwa gwirfoddolwyr fysa'n fodlon mynd i wneud negas neu mynd i nôl presgripsiwn iddyn nhw. So, nathon ni gydlynu hynny. Nathon ni hefyd helpu sefydlu banc bwyd lleol, a mae'r banc bwyd yna bellach wedi helpu i gefnogi dros 1,000 o bobl. A fel spin-off o hynny, mae tîm Dyffryn Gwyrdd wan di sefydlu nosweithiau rhannu bwyd. So maen nhw'n cael bwyd am ddim gen yr archfarchnadoedd. A mae'n elfen o dim jyst taclo tlodi, ond hefyd taclo gwastraff, felly dod yn ôl i'r thema cynaladwyedd yma. Nathon ni godi 3,000 trwy gronfa gefnogi y crowdfunder i'r banc bwyd. Mae Ynni Ogwen di roi 3,000 o bunnau i'r banc bwyd. Wedyn, y peth arall nathon ni wneud oedd sefydlu Cadwyn Ogwen. So mae Cadwyn Ogwen yn platfform ar-lein. Gathon ni arian arfor i ariannu'r prosiect yma. So mae'n platfform i werthu cynnyrch lleol. Ond da ni'n gwneud y danfoniadau unwaith yr wsos mewn cerbyd trydan cymunedol. Ers i ni ddatblygu'r cynllun yma, da ni wedi cadw gwerth 35,000 o arian yn yr economi leol, a mae hynna jyst ar sail y gwerthiannau, so'r sales. Dydy o ddim yn ystyried y gwariant ar sefydlu'r wefan, enghraifft, so cwmni lleol nath wneud hynny. Y gwariant ar yn cyflogaeth ni hefyd, mae lot o aelodau tîm Partneriaeth Ogwen wedi gweithio ar y prosiect. So mae o'n gynllun pwysig, dwi'n meddwl, so 35,000 o sales, y pres yna i gyd yn mynd nôl i gwmnïau bach yn lleol. Y stori oedd yn ganol lockdown, pa mor anodd oedd i gael deliveries bwyd, slots delifro gen Asda's a Tesco's a'r cwmnïau mawrion yma. Wel, nathon ni fel menter gymdeithasol weithio fel busnesau lleol a llwyddo i setio hwn fyny mewn llai na mis, deud y gwir.
A mae o wedi bod yn lifeline i rei cwmnïau, i rei teuluoedd, sy'n hunan ynysu. Mae o hefyd wedi cefnogi busnesau bach oedd yn poeni am eu gallu nhw i ddanfon bwyd yn lleol. A mae o hefyd wedi bod yn gynaladwy, achos da ni'n defnyddio pŵar lleol i bweru y danfoniadau yn y cerbydau trydan. Felly, mae hwn yn brosiect pwysig, dwi'n meddwl, mae'n brosiect da ni isio i esblygu a'i dyfu tu hwnt i gyfnod Grant Arfor fydd yn dod i ben diwedd Mawrth. O ran y Gymraeg, mae o'n bwysig hefyd, os chi'n mynd yn ôl i'r wefan yma, mae gennych chi rei cynhyrchwyr sy'n fwy nerfus am ddefnyddio'r Gymraeg. Felly, da ni wedi bod yn cyfeirio nhw at wasanaeth Helo Blod y Llywodraeth. Mae angen darn o waith i wneud i helpu nhw i ddefnyddio fwy o Gymraeg, ond maen nhw'n gorfod rhoi testun dwyieithog ar y wefan yma. Felly mae'n normaleiddio y defnydd o'r Gymraeg gan busnesau. Mae hwn yn hen bellach, ond mae hwn yn infograffig sy'n dangos rhai o'r ystadegau. So, da ni yn mesur yr arbediad carbon hefyd o ran faint da ni'n arbed wrth wneud danfoniadau mewn car trydan. So dwi bron a gorffan, ond jyst eisiau gorffan trwy ddeud na cydweithio a chydblethu. Mae'r ddau air yna yn eitha allweddol i bob dim da ni'n neud. So nes i ddeud ar y cychwyn dod yn pwrpas ni ydi dod â budd cymunedol, amgylcheddol, economaidd a diwylliannol i'n ardal ni. A mae'r agweddau yna'n cydblethu ac yn cydbwyso hefyd. So, ellwn ni'n gwneud fwy ar economi heb feddwl am yr agweddau amgylcheddol hefyd. Dwi'n meddwl bod Cadwyn Ogwen yn dangos y balans yna'n eitha da, lle da ni yn cydbwyso cymuned, economi ac amgylchedd. A wedyn, o ran partneriad, fel o'n i'n deud, menter gymdeithasol a menter gymunedol yda ni, a da ni'n ymatebol i anghenion yn cymuned ni. Nathon ni gynnal yr adroddiad neu'r gwaith ymchwil diwedd llynedd, so darn o waith ymchwil cymunedol. A mae hwnna wedi bod yn ddadlennol, achos mae o y tro cyntaf rili i ni fynd allan a gofyn wrth yn cymuned ni am ei barn nhw. So mae'r ddogfen, yr adroddiad i'r gwaith ymchwil yna yn ddadlennol, a swn i'n hapus i rannu copi o hwnna i chi. Wedyn, tu hwnt i'n ardal leol ni, mi ydw dwi'n gweithio'n agos efo criw Siop Griffiths yn Pen y Groes, ac hefyd cwmni Bro Ffestiniog yn Blaena. A da ni wedi cael arian gen y Foundational Economy Fund Llywodraeth Cymru. Felly, ar sail y cyllid yna, da ni wedi ffurfio Dolan, sy'n gwmni newydd i raddau, sy'n cynnwys y tri cwmni, Cwmni Bro, Siop Griffiths a Partneriaeth Ogwen. Dwi hefyd yn rhan o Gwyrddni, sy'n brosiect newydd sydd wedi cael 500,000 gen y loteri i sefydlu cynulliadau newid hinsawdd mewn 5 cymuned ar draws y gogledd. Felly, be dwi'n dweud ydy mewn ffordd, fatha da ni'n dechrau o gnewyllyn bach a dechrau o weithredu cymunedol iawn. Ond yn ara bach, mae Partneriaeth Ogwen yn dechrau gwneud mwy efo yr ardaloedd chwarelyddol eraill a cymunedau eraill ar draws y gogledd orllewin i sefydlu prosiectau rhanbarthol, rhanbarthol ond cymunedol hefyd. Da ni hefyd yn rhan o gynllun llechi glo a chefn gwlad, so mae hwnna'n 9 menter gymdeithasol ar draws Cymru, sy'n ariannu prentisiaethau datblygu cymunedol. Dros gyfnod o 2 blynedd, fydd na 27 o brentisiaid datblygu cymunedol yn cael eu penodi. Da ni ar yn ail flwyddyn wan, so mae'n prentis cymunedol ni leni yn canolbwyntio ar datblygu Cadwyn Ogwen. Felly mae hwnna'n brosiect gwych hefyd. So unwaith eto, yr un partneriad o ran ardal y llechi, Cwmni Bro a Siop Griffiths. Mae yna 3 menter yn y de, so Ynys y Bwl Regeneration Partnership, People and Work a Banwen Community Centre. A wedyn yn y canolbarth mae Tir a Coed, a wedyn Tir Dewi a Credu Carers. Ond mae jyst yn enghraifft arall o menter gymunedol fel Partneriaeth Ogwen yn estyn allan ac yn cydweithio
ond yn cydweithio ac yn creu rhwydweithiau cenedlaethol sydd yn gwneud gwahaniaeth, dwi'n teimlo. Ia, dyna dim aeth ni hyd yma, a dwi'n hapus iawn i rannu unrhyw beth. Alla i anfon copi i chi o'n adroddiad blynyddol ni. Da ni newydd gyhoeddi hwnnw. A alla i anfon copi i chi o'r adroddiad cymunedol nathon ni ddiwedd y flwyddyn. Ac yn fwy na'm byd, fatha os da chi isio holi unrhyw gwestiwn, croeso mawr i chi gysylltu. Sori am drithu. Diolch yn fawr. Ardderchog, Meleri, mae'n drawiadol, siw mae'r holl beth yn plethu gyda'i gilydd, ac yn defnyddio sgiliau a defnyddio adnoddau o fewn eich dyffryn a'ch ardal, ac yn troi nhw mewn i arian, ac a diwedd y dydd, mae rhaid cael arian i fod yn gynaladwy, ac wrth gwrs mae angen gweithredoedd pobl, ond na, mae'n wych fel eich chi. So, pryd ddechrau chi sefydlu chi nen? Cwmni sefydlu yn 2013. So gan y 3 cyngor cymuned yn gweithio fe'i gilydd. So Dafydd Meurig, dirprwy arweinydd Cyngor Gwynedd ar hyn o bryd, oedd o'n un o'r rei oedd yn arwain y peth, a'r swyddog adfywio yn lleol, Amanda Davies ar y pryd. Gwych. Yeah. O ran yr gwasanaeth i'r cyngorau cymuned, sut mae hwnna'n gweithio? Chi'n cymeryd y munudau neu? Yndan. So mae'r gwasanaeth clercio, gen ni 2. So mae yna 2 glerc bellach. So mae yna rhyw fath o service level agreement dio mewn ffordd. So da ni'n darparu'r gwasanaeth clercio i'r 3 cyngor cymuned a rheoli cyllid hefyd. So'r clercod sydd yn gwneud taliadau, gwneud popeth ar ran y cynghorwyr. Da iawn. A wedyn, chi'n cymeryd ffi am hynny, wrth gwrs, fel bydde clerc yn cael ffi misol, i chi wedyn yn costio allan yn erbyn y precept. Felly, ydy'r precept yn cael ei osod gynnwch chi neu gan yr cyngor cymuned? Gan y cyngor cymuned. A wedyn mae yna fformula hefyd sut da ni'n rhannu fo'n 10 rhwng y 3 ffi, rhwng y 3 cyngor. Achos yn amlwg mae cyngor Bethesda, mae precept nhw'n llawer uwch na cyngor bach fel cyngor Llanllechid. Felly mae yna ffordd 10 o rannu hynny. Gwych. Da iawn. Na, mae'n anhygoel, a fi'n hoffi'r siop. Yr unig beth o'n i'n gweld, ti'n bod yn ardal Preseli neu ardal Crymych yn benodol, mae siop grefft, siop Sian gyda ni, felly bydde rhaid bod yn ofalus bod ni ddim yn amharu ar y sector breifet yn bydde fe. Bydda. Dwi'n meddwl mae Cadwyn Ogwen wedi bod yn brofiad da i ni, achos mae'n dangos sut all menter gymdeithasol gefnogi busnesau eraill. Felly mae wedi dechrau fel platfform ar-lein, ond da ni wedi cynnal cyrsia efo'r coleg trydyddol yn lleol. So mae'n helpu atgyfnerthu'r busnesau eraill yma. A dwi wrth i sgwennu cais grant, dweud y gwir, i drio cael fan drydan. So bod y fan ar gael i wneud anfoniadau Cadwyn Ogwen, ond bod o hefyd yn gallu cael ei logi gan y busnesau bach yn lleol. Felly, cyd-blethiad a cydweithio ydi o unwaith eto. A bod ni ddim yn trambwyddo lle mae yna fusnes yn fusnes lleol yn arwain rhywbeth yn barod. A chi wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda'r grantiau, ti'n sôn am y 500,000 o'r loteri, felly mae'r hynna'n ddechreuad da, dyn nhw i roi hwb i gychwyn rhywbeth. Yndi, yn swn i yn dweud, da ni wedi bod yn lwcus yn Partneriaeth Ogwen bod gennym ni incwm cynaladwy, sef y gwasanaeth clercio a y rhenti. A hwnna di craidd yn incwm ni. Mae'r grantiau jyst yn ychwanegol, yn bonws bach neis. Ond mi ydyn ni rwan yn datblygu cangen fwy ymgynghorol, lle da ni'n mynd ar ôl contracta a wneud gwaith ymgynghorol. Felly ar ran y dyfodol, pan fydd yna lai o grantiau, ella fydd y gangen ymgynghorol na'n dod yn fwy pwysig. Un cwestiwn olaf da fi, cyn bod rhywun arall yn gael sians, yw o ran yr ynni Eiddo, gyda'r 400,000 godwyd, i chi'n cynnig dividend i'r buddsodwyr? Yndan. Felly mae yna log o 300 yn flynyddol. Mi fydd hwnna'n codi 400 ac yna i 500. Felly mae'n llawer uwch na unrhyw fanc yn lleol. A jyst un peth arall hefyd, da ni newydd sefydlu'r elusen rwan. So dwi'n gwybod mae'n rhyfedd, da ni wedi dechrau efo partneriaeth a wedyn sefydlu Ynni Ogwen, a mae Ynni Ogwen wedi gorfod sefydlu elusen i ddyrannu yr elw. Felly mi fydd mudiadau cymunedol yn gallu gwneud cais i elusen Ogwen am roddion bach
Ie. Yn y gymuned, gret. Ie. Da iawn, os rwy'n arall ar yw gwestiwn, mae pawb wedi cael sioc gyda'r hyn sy'n cael ei wneud, ond o'n i'n gweld nifer o, mae nifer o gyfleoedd a ar yr e-bost o'n i'n dweud, byddai'n gret os byddai'n ni'n lledrych gyda'r dwy ar y cyngor sir a sy'n ni'n medru sefydlu partneriaeth Preseli, neu rhyw partner, mae menter Preseli wedi bodoli yn y gorffennol, ond dath hwnna i ben, ond fod yn gynaladwy a ddim yn orddybyniol ar grantiau yw'r gyfrinach, ynddo fe? Ie, fel o'n i'n dweud, mae cynaladwyedd yn linyn arian i bob dim da ni'n neud, dim jyst yr amgylchedd, ond yn economaidd hefyd. Gwych. Ac os fi'n gwybod gyda'r menteriaeth yna, Dafydd a Rydian, cafwyd arian leader, ynddo fe, i wneud gwaith gyda bandiau cerddorol, ond mae hwnna wedi dod i ben nawr, ond byddai'n gret sy'n ei lle cael ffynonell parhaol i weithio gyda pobl ifanc a cherddoriaeth. Chi'n gwneud rhywbeth gyda ar yr ochr hynny o gwbl? Dim gymaint, achos mae Ynni Ogwen yn ganolfan gymunedol ddiwylliannol yn y pentre. So mae'r stwff fel yna, Ynni Ogwen fysa'n arwain yna fo. Dwi'n gyfarwyddwr gwirfoddol lle yn ymwneud â Ynni Ogwen, ond maen nhw'n endid annibynnol i'r partneriaeth. Gret. A wedi mae Owain gyda ni arno o ffermwyr ifanc. Ydy'r mudiadau ffermwyr ifanc yn gryf yn yr ardal? Na, ddim yn gryf iawn. Mae yna griw bychan yn Dyffryn Ogwen, ond dydyn nhw ddim yn griw mawr, de. Ond da ni'n gobeithio efo prosiect Dyffryn Gwyrdd, y prosiect amgylcheddol, da ni'n gobeithio estyn allan iddyn nhw, ella rhoi cyfleoedd talu am hyfforddiant, defnyddio chainsaw a streamers ac yn y blaen i'n cymuned ni. A mae yna 4 prentisiaeth gwyrdd hefyd efo'r cyllid yna, so rhoi cyfle i bobl ifanc lleol wirfoddoli a gwneud gwaith yn cymuned ni yn amgylcheddol. Gwych. Iawn, unrhyw un â rhyw gwestiwn arall? Keith? Ie, sori, allai just gofyn, ond i chi wedi meddwl fel mudiad, ond i chi'n neud rhywbeth gyda Ynni Eiddo o gwbl gyda dŵr, ond fi'n gwybod mae trwyddedu tynnu dŵr allan a bethau fel yna yw'r her mwyaf fyny, felly ydy fe? Ie, so Ynni Ogwen oedd y cynllun Eiddo cymunedol nath ni ddatblygu, a oedd hwnna'n gynllun 100 kilowatts. Da chi'n gorfod cael trwydded eich dynnu dŵr gen Cyfoeth Naturiol Cymru, so hwnna'n broses hir iawn i ni gael y trwydded yna. Efo solar, y cynllun solar nath Ynni Ogwen, oedd hwnna lot haws. Oedden ni ddim gorfod delio. Beth o'n i'n treol gofyn, sori, o ran diluniant i'r 100 kilowatt, oeddi chi wedi cael neu oherwydd yr heriau geithwch chi gyda cael 100 kilowatt, i chi wedi penderfynu, na, felly ni'n anghofio'r sgîm Eiddo, achos fi'n gwybod, fi'n gadeirydd ar Canol y Cardi, grŵp lider yng Ngheredigion, ond oedd un o'r ceisiadau dath mewn i edrych ar tynnu neu creu egni allan o'r dŵr, ond fe jyst dath un Pentost a Benbleth a rhoi nhw fyny yn anffodus, ond yn amlwg i chi wedi cael llwyddiant gyda'r 100 kilowatt na, ond wedi chi wedi edrych ar dilyn fwy fyny da hwnnw wedi, dydw? Dwi'n meddwl ar her anferth i Ynni cymunedol yng Nghymru ar hyn o bryd ydy bod y feed-in tariff wedi cael ei dorri. So, hyd yn oed yn yr oes, yn y cyfnod lle oedden ni'n datblygu Ynni Ogwen, nath y feed-in tariff gael ei dorri o 16 ceiniog per kilowatt hour i 8.65. So, oedd yn cynllun busnes ni wedi cael ei haneru jyst dros nos oherwydd un penderfyniad yn Llywodraeth San Steffan. A bellach, mae'r feed-in tariff na wedi cael ei dorri eto. Sgen i'm syniad beth di o bellach, ond essentially be mae'n olygu ydy bod lot o gynlluniau Eiddo cymunedol yn anhyfyw. Y dyfodol mewn ffordd ydy ystyried sut ydych chi'n defnyddio fo'n lleol. Os oes gennych chi afon a stad ddiwydiannol reit yn ei ymyl o, a bod chi'n gallu gwerthu'n uniongyrchol, ond mae hynna'n gallu gwneud eich cynllun chi'n fwy hyfyw. Ond mae angen help arbenigwyr yn aml i wneud yr feasibility studies ma a gweithio a wneud y modelu ariannol. A gathon ni lot o help i wneud hynny trwy wasanaeth Ynni, Llywodraeth Cymru. So oedden nhw'n helpu ni efo modelu ariannol a comisiynu arbenigwyr, achos swn i'n sicr ddim yn gallu wneud hynna.
Da iawn. Unrhyw un â cwestiwn arall i Meleri? Wel, ni'n ddiolchgar iawn am di amser a yn tarddu ar dy amser teuluol, mae'n ddrwg dyn ni. Sorry. Na, ni'n ddiolchgar i ti. Ac os mae'n iawn, byddai'n rhannu elfennau o'r recordiad gyda bobl eraill yn yr ardal ac yn annog i ni feddwl am fentre yn ein cymunedau ni yn Sir Benfro. Felly dysgu o'n gilydd a mentro gyda'n gilydd a ble mae problemau, mae'n eraill dysgu o hynny, ynddo fe, a bod ni'n gwybod sut i ddod rownd y pethau. Felly ddiolchgar iawn Meleri a gobeithio cyn hir bydd ni'n rhoi gwahoddiad i ti lawr i Sir Benfro yn dod i'n gweld ni. Ie, gwir. Pan bydd modd, i ni gyd i deithio unwaith eto. Ie, a croeso mawr i chi'r gogledd hefyd, os da chi eisiau dod fyny am dro unrhyw bryd. Gwych. Rhaid ni gael bws trydan o dim. Da iawn. Meleri, sori, allai ofyn un peth arall. Sori, ydy ddyn iawn, Meleri, i fi cael dy fanylion di, a falle gofyn i'r grŵp cynnal y cardi i cysylltu dy ti, a falle neud rhywbeth o gyflwyniad hefyd o ran yr ochr nac, gweld los rhyw. Ie. Ie, allai cael i datblygu fyny falle hefyd. Ie, champion. Ie. Hapus i helpu. A mae Dafydd yn gweud byddwn ni'n dod i aros yn y bwthyn i gael noson bach. Ie, sa'n wych. A noson yn Ynni Ogwen wedyn. Oes bragdi cymunedol da chi to? Mae yna cwrw Ogwen. O, gwych. Ie, so criw o dynion busnes lleol yn bragdi. Da iawn, gwych. Ardderchog na fe dews naws dim byd arall, da neb, ni'n ddiolchgar. Meleri, oedden ni'n ffarwelio da pawb nawr Rhydian, neu os unrhyw beth fater arall? Na, dwi'n credu bod ni wedi trafod popeth arall yn rhan cyntaf cyfarfod felly pawb yn mynd i weld Eiddo nawr o fe. Gwych. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Hwyl. Tara. Diolch yn fawr. Iawn. Hala recordiad ma ata ti de, Chris, oce? Siwt ti'n mynd i hala fe trwy YouTube neu beth? Bydd arfer dwi'n lle'r hala fe fan hyn, hala fe WeTransfer o fe? Ie, WeTransfer, a wedi'n llai copio fe i YouTube. Allwn ni siario fe gyda y link i bobl sydd ddim wedi dod, ond bach yn siomedig bod neb wedi